Baltazar. Wiecie, tak jakoś po tej II wojnie światowej, to ci sam u nas we Chorzowie, a i na całkiem Śląsku, genau się wszystko pometlało. Przykludzili ci sam do nos mocka, roztomajty, góroli, jedne do roboty, krzeju zaś skuli tego, co można im się udo, sam tej szygłunacji wyrajtować i tak jakoś ten nasz nowy, ale polski światek kulą. Najstobardziej się kulą, niż i łaził nikej ten szwajcarski buksiok, bo te rychnicze buksioki pokwanskali się tam, kaj te nasze przyjaciele się dopiero po 90 roku wykludzili. Jak to kejsi grypnie rządzili. Ciężkie czasy powiedział ruskiej na pokludzy gornius na banku. No ale i oni o tym się samo sprawę przykludził dziś tam do nos, jeden taki na pnioki, będzie w 50 latach, jeden taki repatriant, którego mianowali ci Baltazar. Dejcie pozór, Baltazar. Można się na jakiegoś negra jego mamulka zagapcyła, bo co nie poradza teroski generał spokopić. Styknie co żykna i że on blank nie poradził ci po naszemu cytać ani szkrypla. Lejter naszej szuli, teroski to już dyrektor, moi siedmnostki, kiedy ci się ino kapnął, co ci ty żonie z wewercie, posypał ci go na takie rozstawajte kursy dla wszystkich tych pamponi, kaj uczyli ich czytać i zdziebko szrajbować po naszemu. I kiedy się ten Baltazar wszystkiego już naumiał, poradził na szkrypla, tata, mama, ala, i posłajcie go we nadgroda z większymi takimi nagrybmi Austrów do tej Warszawy. Przedsaboczycie, jak to w Cięco było, prawda? Pojechali z takim srokim autokiem we 40, kondowali, wandrowali się jak czołką, czelotką po tej Warszawie, wkarycyli się kajsik i do szynku na obiad, gawcyli się jak to stowiałem ten czołki gdzieś od Józka Stalina, ten pałac kultury, w który terowskich chcą obalić, pokwanskali się do jakiegoś muzeum, a tak blank na ostatek ten, który niemi reskirował, powiedział, i że na odwieczerz pójdą wszystkie do kupy, do teatru, na taki kunsztik, który się mianuje Uczta Baltazara. I to ci się napoczwa komedio. Ten nasz istny na wolno ci już przy obiedzie, jachracie jakoś i tak roztopierzać, sztaunować, nikej kun pod górka, a że naszą taki jeden nasz dupny skład, kaj ci się lajsnął srogo, ale to szykownictwo biksa ajla z farby, takiego białego laku. Po wieczerzy całki ferajn pofyrtał do tego teatru. Zicli się wszystkie tam, kaj w to miał plac obszalowany, tam kaj jej bołuje ich plac, na listecku naszkryplany, ino ten nasz boks, ten całki Baltazar, zicnął się na frajnym placu, blank inszy raj. Pora minutek cicho i oros ten dupny forkang poszł na wierzch, komedianty na poczcie zwiertać się po tej binie, a oni no słuchał, i cięgiem się wiertą, choby miał ci wanskim leci. Zetrwało to jakoś aż do drugiego aktu i oros po pauzie robi się jakoś srogo bija, szelątanie i takie tam. No stykniej, że sam żegna, co na tym farbistym forkangu było ci srogimi literoma naszczyflane. Ależ uczta się pierony wy same, bo Baltazar już poradzi. A iże kierowszyn koncek od bajta belekajło sprawił, był to wtedy do krzejszy koncek, tak ci mnie te placowe kamraty i weszuli i na placu kole Pamiloka mianowali księgiem Baltazar, co mi już do dzisiaj ostał. Osprawiał Eugen z Pnioków.